itukoria chuma twakorete buya wiki eri yaeta n'abarimu n'abana aho tubarenga iga tugakora egasi mere kawaida mang'ana amasomo na kere gento tugakora marogoba tukaha abana ribaga bakagenda ka bono eka tukagenda weekend akara twacheta iga itukoria rengeria Jumatatu tariki 20 Mutinyi Mutang'ani mwaka oyo 2025 twanyolete ng'a ebisieri bigoire ase tobegete ebitabu abigoire ebitabu bia abana stationery textbooks na ebintu biri bagotumia bia learning ebinge ebianyarete korusubuga iga ntokonyara kumanya ng'a ning'o koreta aya iga lakini ebitabu ebi esukuru mbiakire emeuri na ine ngotumika bire n'abana igo twane ngosaba ng'a onde mwensi ase ebitabu ebi arweta iga ase esukuru Jumapili botuko nende kiokogeki sana ekiagera nyimugete mamingache esukuru ankanyora ng'a esukuru yaitu yabuniru bitabo biakire bia abana baitu bagosoma eyire mamincha yekenyoro nande iri bobe mono sana ekinde kintu kiabere kebe mono ase kenyoro yaitu saga iga abana baitu bagosoma sa mamene gocha kwa abanyagitari mambi bana gocha kwa abadisi mambi mamene gocha kwa abarimu mambi ona abantu babule kusinga iba rwete tumetinda kinda bari ngesa gukika igakale kitatagite bana basome baje kubita byo sukuru sa yikinde kintu kebe mono ase ekenyoro yaitu saiga sase sukuru ido yake uyiru Elieta liane n'omulisi James Olwaru Nyabuto igonde omulisi bw'ekanisa ya Seventh Day Adventist Church eyo era ase Nyamira Westfield iga ase skuru igoindo omonya committee ase body skuru bono nakurwa ase sponsor ekanisa eneng'ane mbe ndakwane yakorekanire ase skuru yaita iga abantu bagocha kobuna koire ebitabu bia abana baitu baganiri basome barimu nabo bari choncho ebitabu bamanya kobuna baira tumaisi bakoira gukia ase n'abantu bakari kubura bono okonokorageriwa okonene nase eng'encho mbamanyeti kero bagokora igo koiba ebitabu abana baitangi bakoba abanyagitari babe aba MP babe abarimu bono bakobasariria endoto yabo igo twarorire bube nainde etokobasabera ndonsi esibare Nyasaye abakonye abamonyerera ase eriogi ria ime baira niga ekogera twanse gosaba na korera Nyasaye igo baranyore emechano igo togosaba ng'a twamegetie report togosaba ng'a onde bwensi oranyore ebitabu ebi goeta ndonsi ase bire binyare koirana binyare gokonya abana b'esukuru ya Nyakiogero.